Alhamdulillah, Alhamdulillahil malikil haqqil mubin, alladzi abana li'ibadihi min ayatihi ma fihi ibratan lil mu'tabirin. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, ilahal awwalin wal akhirin. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sidang jemaah yang dirahmati sekalian, marilah kita meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Perbaharuilah keazaman kita untuk mendekatkan diri lagi dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, dengan mentaati perintahnya dan menjauhi segala tegahannya. Saudaraku, pada minggu yang lalu khatib telah mengingatkan kesan mendalam mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam dan keperluan menuruti keluhuran budi dan keindahan akhlaknya. Pada hari ini saya ingin membawa perhatian kita kepada salah satu contoh keindahan akhlak baginda. Dalam sebuah hadis yang diriwayatkan Abu Dawud, satu ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam memimpin tangan Mu'adz ibnu Jabal radhiyallahu an. Lalu Nabi berkata, "Wahai Mu'adz, sesungguhnya aku mengasihi kamu. Untuk itu aku berpesan kepadamu, wahai Mu'adz, jangan engkau meninggalkan bacaan ini di penghujung setiap sholat. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik." Yang bermaksud, ya Allah, bantulah aku untuk mengingatimu dan bersyukur kepadamu, dan untuk menunaikan ibadah kepadamu sebaik mungkin. Hadis ini, saudara, membawa bersamanya beberapa mutiara pelajaran yang berharga sebagai muhasabah buat kita. Pertama, lihatlah bagaimana keprihatinan Nabi sallallahu alaihi wasallam terhadap mereka yang berada bersama dengannya. Lebih-lebih lagi golongan muda dan remaja. Dengan penuh kelembutan dan ihsan, Nabi sallallahu alaihi wasallam memulakan bicaranya agar hati pemuda itu bersedia untuk menerima pesanannya. Pada masa yang sama, hadis ini juga merupakan peringatan bahwa adalah menjadi satu tanggung jawab untuk kita pastikan bahwa kita tidak sambil lewat dalam usaha memberikan panduan, bimbingan dan peringatan kepada anak muda dan belia kita agar kekal dekat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Seperti mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersungguh-sungguh dengan penuh kesabaran membekalkan generasi mudanya dengan ilmu dan bimbingan agama agar terus menjadi orang yang
terus teguh keimanannya serta indah akhlaknya. Begitu juga hendaknya kita saudara kaum muslimin yang dirahmati Allah. Kita perlu selalu bertanya kepada diri kita sendiri, bagaimana kita mampu memainkan peranan meningkatkan ilmu dan amalan agama mereka yang terdekat dengan kita. Ketahuilah bahwa ilmu pengetahuan adalah anak kunci kepada pengukuhan akidah dan iman. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surah Al-Hajj ayat 54 berkaitan kelebihan orang yang berilmu. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَلِيَعْلَمَ الَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّكَ فَيُؤْمِنُوا بِهِ فَتُخْبِتَ لَهُ قُلُوبُهُمْ وَإِنَّ اللَّهَ لَهَادِي الَّذِينَ آمَنُوا إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ. Yang bermaksud, dan agar orang-orang yang telah diberi ilmu meyakini bahwasannya Al-Quran itulah yang hak daripada Tuhanmu, lalu mereka beriman dan tunduk hati mereka kepadanya, dan sesungguhnya Allah adalah pemberi petunjuk bagi orang-orang yang beriman kepada jalan yang lurus. Melalui ayat ini Allah Subhanahu wa ta'ala menegaskan bahwa ilmu itu merupakan antara faktor seseorang insan memperolehi keyakinan dan kemantapan iman. Ilmu juga memberi kepada seorang insan kemampuan untuk membuat penilaian apabila berhadapan dengan maklumat agama, sama ada melalui buku, penulisan, ataupun wadah internet. Individu yang berilmu mampu mengenal pasti yang hak dari yang batil, yang benar dari yang diragui. Inilah peranan ilmu agama bagi setiap individu muslim. Ilmu yang menjadi puncak insan itu terbimbing dan bukannya tersesat, menjadi kehidupan kita terarah dan terbimbing oleh nilai-nilai kebaikan. Saudaraku, setiap individu muslim seharusnya faham akan agamanya sendiri. Kita seharusnya tidak hanya mengikut-ikut orang ramai dalam menetapkan amalan agama. Alhamdulillah saudaraku, kita kini boleh mendapati pelbagai kelas agama sepanjang minggu, sama ada di masjid-masjid maupun di pusat-pusat swasta. Namun masih ada lagi di kalangan keluarga dan sahabat kita yang belum lagi mendapat peluang untuk terdedah kepada kandungan agama melalui program-program ini. Maka saudaraku, sekiranya kita memiliki kenalan ataupun ahli keluarga seperti itu, maka renungkanlah sejenak bagaimana kita dapat mendorong teman atau keluarga kita itu untuk meraih manfaat daripada program pendidikan Islam yang sedia ada ini. Sebagaimana kita menginginkan kebaikan untuk dirinya di dunia ini, maka seharusnya kita juga sering berusaha membuka dan mempersembahkan peluang kesejahteraan dunia dan akhirat kepada keluarga dan sahabat kita. Seandainya ada di kalangan sahabat ataupun keluarga kita yang mungkin masih segan untuk menghadiri kelas agama, maka usahakanlah untuk kita perkenalkan asatizah yang diiktiraf
di bawah sistem pengiktirafan asatizah kepada mereka. Mungkin juga boleh kita himpunkan keluarga dan sahabat di rumah sebagai permulaan. Jikapun kita belum menjadi seorang yang alim, sekurang-kurangnya kita menjadi pintu untuk saudara dan sahabat kita mengenali Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada masa yang sama, saudaraku, sekiranya kita telah menguasai ilmu agama yang dasar, maka tingkatkan dan perdalamkanlah lagi pengetahuan agama kita. Tidakkah kita ingin tergolong dari golongan mereka yang disebutkan Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam hadisnya? Barang siapa yang Allah Subhanahu wa taala menginginkan kebaikan buat dirinya, Allah akan kurniakan baginya kefahaman akan agama. Hadis riwayat Imam Al-Bukhari. Jadilah kita dari golongan ini, saudaraku, golongan yang dadanya dipenuhi ilmu yang luas, mindanya dipandu kefahaman yang mendalam dan matang. Perluaskan pembelajaran ilmu kita dengan guru-guru yang pelbagai, agar kita dapat membina kematangan pemahaman dan menghayati kekayaan khazanah ilmu Islam. Lebih penting lagi, saudara, berusahalah untuk mengamalkan ilmu kita. Adalah amat rugi jika kita menghantar anak-anak ke kelas agama, tetapi kita sebagai ibu bapa di rumah tidak mewujudkan suasana yang menggalak mereka melaksanakan apa yang telah mereka pelajari. Sidang Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita berdoa kepada Allah agar memurniakan kepada kita rasa cinta kepada ilmu dan ahlinya. Mudah-mudahan kita dan seluruh keluarga senantiasa dikurniakan petunjuk oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah memelihara masyarakat yang kita sayangi ini di atas landasan syariahnya, seperti yang dibawa oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbala minni wa minkum tilawata innahu huwas sami'ul alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat fastaghfiruhu fa ya fawzal mustaghfirin wa ya najadat